Ka dammo lheh jin ka lol athai in na pa le pu si ko si in athai. Hapta lhung kei a ka naopa dammo bana ken ka hin jong in hi vangin. Taona hoi tah kiman jin Pathen lai muna ding thei dinga eikoi jin Pathen ka thangvah in. Amen. Chuban teng le, khanglai te thathema hung ding kahi jeh chun amasapen tah in, Pastor ho jouse hin, ajite ho jouse hi jong le, khanglai te thathema in, Pastor te nikho chibai kahin bol cheh uve. Tuni nikho phat le kei hoi tah hung kigong kahi in, jan hapta a pat a hung kigong a, Pastor ho toh jong kimuto, abang jan khang khang a hi, PPT kahin kisem lai a hi screen a show ding. Hiche a chu vetsah jing a bang teng le, brief tah a summarize bol a min avet thei dinga kahin bol ahi in. Ahivangin gel lou lam beh chun, banner avai le mani kitah tah jeh chun, lungdei bang hi tapon. Ahivangin, hilai hi koi a vetsah ding kati jeng jong le, aki show off to nom vang hi jong le, thu a kahin sei tho ding tan tin. Tuni nikho phat a kasei ding hi, eihe hon, nang thusei hi achom ngai poi eiti jiuvin. Kei kachom vangin kathusei achom ji poi. Hiche hi lamkai pun 5 to 10 minutes ati vanga chu kei chun 10 minutes chu starting point a kahin kila ding in tin. Nei le hethem uvin lang ajeh chu speaker jong um talou hi jeh chun. Kalungdei tah kahin kisei doh theina dingin, nahon jong ngaikham tah in nei na ngaipi uvin ti chu kahin sei hi in. Amasapen hin, thu kahin sei ti dan thumin kahin sei nom e. Amasapen tah ahi, kei kahinkho a kona kamit hung ha, kho kahin het thei a kona, Pastor kahet masat pen hinkho thusim khat, ka experience khat, ana tohdoh a neo khat kasei doh nom in, chuban teng anina ahin, ni thum hi kasuhlutna Pastor ho kana chotna, amaho question kana doh ahi in, hiche a chanchin neo chikhat pa hi kahin sei doh kit na, achaina pen teng le amaho pachatna le tilkhouna, jaida hen lang Bible chang mun ho a kona, kahin nei ding in tin, phat in eidol lou ding ahitah jeh chun hin pan pai leng. Amasapen ahin, kei kahung khanlen a kona, ahilouva kho kahin hetna kona hin, Pastor kahet masat pen hi kapu, kapu tehse Pu Otkholut ahi in, ama min jong kalo ahi. Early 1930s a penga 2023 October a chu ana thi ahin ama hi. Ama hinkho thusim a kahin sei doh nom pen ahile, 1967 kapa neo lai ahin, ama hi Tamenglong a achen lai uva hin, penthahna ana nei in, penthahna nei ta jongle baptize chang lou, 1976 kum 8 lang peh ahung che ahin. Ama hin, tua kachen nau, Tujang lhang, Kangpokpi District a kon, baptize ana chang in. Hiche a baptize chan ding ka sei nom chu ipi ham ti ahile, ama toh kapi Otjanga, aban te Lhingnem, numei thum toh kapu bou hi baptize ana chang uvin. Ahinla hiche lai chun kalhang uva baptize chan thu hi, thuhil thah ahi jeh a chun koiman ana pom poi. Hijeh a hi haosa anga ana kikai uva amaho hi, natahsan na nalhaso lou uva le, hilai kho a kon nachen thei lou diu ahi tin. Hiche kho jong kho kom tah hin tua kho um nalai uvin. Ahivang kapu chun tahsan na lhaso sanga chutia hi kichon dinga ana kigol gel lai ahin, phung thu seina louva chun keiho insung te, ka upa teu hin, kalhang mi mama kho cheng ahiuvin. Amaho hi keiho kho a hung cheng uvin tia hi ana koulut, 1976 mama chu ahi in. Hiche a kachen lut hin, kapu hin, hiche a thuhil, thu ahet pa chu, seidoh tei ding, mi hetsah tei ding ti adeisah jeh a chun, pa te nu te hon het diu hin Pu Khupchinthang Simte, amaho ten kapu hi ana kivop ji ahi in. Chai 1976 a chu, hiche lai vangkho a hi kapu hin camp ahin gon a, penthah thu toh baptize thu hi ana hilsah ahi in. Ahivang pa te khat hi alungkim lou phat na chun, mipui sei hi ti hi, hiti chu agel phat na chun ama hin, tingcha ahin kichoi in kapu hi, ahin del ahitai kikhopna uva hi. Ahin del in, hiche Otkholut hi katha teitei ding ahi, mi apui seh e, mi apui mang e tin asei jeh chun, tingcha chu akho jing ahile, Pathen in kapu vang chun ahuhhing in, avang kisukha vang chun akisukha in, athisan themkhat ana long in, kasumil theilou khat chu Pu Khupchinthang chun, he o, olmo ahin, hiche thisan hi, Pakai Jesu cross sunga akikhet be thisan ho bang bang ana gel ding, olmo louva ana gel ding, ti ana lhepna ahin. Chuche chu 1976 sunga hi kapu hi, voluntary evangelist na 8 ti chan ahin tong in, atamjo Saikul gamkai a kho ana toh ahi in. Ama tamchang tah kana jah chu mi 100 vang val teitei ding, 100 toh 200 kikah a hi baptize chang, keima khut a baptize chang, pengthah ana um inte ti ana sei in. Aban le 1976 sunga hi kapu hin evangelist na atoh a, insung adalhah ji teng le hin, kapi teu toh, kapa te, kani teu chu, khomi te hon ana sugenthei jin, ana bululu jing phat uva chu, lumong tah a chen theilou phat uva hi, 1977 a hi, tua kapu Jeff te kho, Kesjal vang kho a kho, kapu te khun ana kou uva, la kho ana cheng ahi in, 1985 a kona 2021 chan a chu ama hi